Mae Pwyllgor Materion Ewropeaidd ac allanol Cynulliad Cenedlaethol Cymru yn lawnsio ymchwiliad i fewn i pam mae Cymru ddim yn gwneud yn well ynglyn â casglu arian o gronfeydd Ewrop, nid y cronfeydd strwythurol, mae pawb wedi clywed am reinau, na yr ochr amaethyddol chwaith, ond am tri arall, sef y gronfeydd ar ymchwil, fe ddylem prifysgolion ni a cwmnïau praifet yn falle yn ennill mwy o arian o'r gronfa yna, hefyd y gronfa ar addysg gydol oes ac hefyd ar arloesedd. Nawr, i ni yn gofyn am dystiolaeth, i ni moyn gwybod am esiamplau da a hefyd falle am y rhwystredigaethau ynglyn â cael gwerth perfformiad gan Gymru gyfan yn y tri gronfa yna o Ewrop.